ins tar ina chosa ch'ins stuess schizunt avair il dretg d'emblidar. Forsa et sei quel er schon capitò. Far spert ina fotografia, ins catta quei quel moment zont leger e pensa: Ha, perche be metter quella agl internet, per exaimpel sin Facebook. Ed alloura pac pi tard ins painsa: Puh, quel era forsa tuttegna betg uschè üna buna idea. En sesez è quella fotografia penibla. Che far? Cler, er sen Facebook e stidar la foti. Ma oha, il internet ambleida mai. Cun oters pleds, eneda agl internet per adegna agl internet. Ma perche quel? Nus entschevain gest cun in exempel. Quai ei il prinz Harry dall'Engaltiara. Avant in per onns tar ina party ha el gia la tschutschidai da trer aint in'unifuorma da nazis. Nazis, ils novs dalla Secunda Guerra mundiala. E da quels fan i pitschas sgnoccas. Schi dess betg internet vessen gia da gi emblidò quella tschutschidai da prinz Harry, mo agl internet datti anc adina maletgs da quella party. Probabel ha el empruo bler da far svanir ils maletgs, mo eba internet emblida betg. Sch'in fa ina foti cul telefonin, sche lura ei quella emprema en siu telefonin. Sch'in metta la fotografia sin Facebook, sche lura dat ina copia da quella enzenaua sin in server da Facebook a Facebook lascher druar ella. A vus less naturalmein dir ch'ils vos amitgs san vurdar la foti. Facebook pircha perquai ella. Quai vul dir, ils vos amitgs san uss er vurdar la foti. Els laschan er cargiar giu quella a sez metter sa ella per exempel sin Instagram. Quai ei buca aschi tragic, schi ei semplamein ina normala foti da vus. Mo schi ina foti che vus veis fatg en ina situaziun penibla, allura sa quei er onns pli tard dar donn a vus. Per exempel, sche vus encuris ina plazza ad in nov schef vizza quella foti a prenda per quei enzatgi auter. Il problem è che internet amblida mai e stizza buc automaticamein fotis. Vus saveis zwar stizzar la foto sin vos handy, mo igl internet è anc adina qua. Vus saveis stizzar ella sin Facebook, mo i sa adina esser che enzatgi ha schon duanavant la fotografia ad ella gia arcunada sin oters servers e computers. Ad imender cun agid da Google sani adina puspei cattar tut, er la foto penibla. Tgei far? Ils experts lavuran vid ina lescha, la lescha pi dretg d'amblidar. Ina schliaziun impurtanta han els gia decidia, quella ha da far cun Google. Perquai ch'in chatta tut cun Google, vut la lescha che Google gidi a mlidar. Google sa zwar betg prender davent internet maletgs penibels, mo Google sa zuppar, ner meglier, betg mussar els, sch'in enquira suenter els.